Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Ach'ab'anb'ileb' re k'anjelak. Laj Josué nawb'il chaq ru jo' jun li winq li kixyal xq'e xb'aanunkil li xtaqlankil chi tz'aqal re ru, chi k'anjelak chiru li Qaawa' Yos chi tiik ajwi' li xch'ool. Ut li naroyb'eni a'an rik'ineb' li xtenamit, a'an ajwi' ut naroxloq'iheb' ajwi' jo' li Qaawa' Yos naxkanab' li poyanam naq tixsik' ru li b'arwan taaraj xb'aanunkil. Ma li paab'ank malaj li xtz'eqtaanankil li Qaawa' Yos. Usta narataw raj naq chixjunileb' li tenamit te'ab'inq ut te'paab'anq raj chiru li Qaawa' Yos, te'k'anjelaq raj chiru ut te'roxloq'i. Li tenamit Israel ach'ab'anb'il re xb'aanunkil li b'arwan naraj ut li narataw li xch'ool. Eb' li tenamit Israel ke'ru raj xyeeb'al ink'a' naqaj k'anjelak chiru li Qaawa'. Ab'anan, maak'a' raj aj e chixjunil li k'aru li xe'xb'aanu chaq. Jo'kan ajwi', eb' laj Israel neke'ru raj ajwi' chi xyeeb'al heehe' re li Qaawa' Dios. Ab'anan, te'xkanab' xk'anjelankil ru li Qaawa' Dios, ut a'in naxk'am chaq sa' xb'eeneb' jun chik li na'leb'. Naq a'aneb' te'kanaaq raj jo' jun tenamit li maak'a' xk'ab'a'eb' xb'aan naq maak'a' li rajomeb' sa' xb'een li ruuchich'och', jo' ta li xtenamit li sik'b'il ruheb' xb'aan li Qaawa' Yos. Eb' a'an ke'chaq'ok ut ke'xye naq li xYos li xxe'tooneb' a'an ajwi' li qaYos, chankeb' chi jo'ka'in, ut ke'xye naq te'raj xk'anjelankil ru chi anchalil tz'aqal li raameb'. Rik'in li chaq'b'enk li ke'xb'aanu li tenamit, laj Josué kixk'eheb' raj xkawub' xch'ool li tenamit. Ab'anan maawa' a'an li kixb'aanu li qawa' Josué, ut tik jalan chik li b'e li kixk'am li seeraq'ik a'in rik'ineb' li tenamit. Kama' tawi' naq laj Josué chan a'an laj raqol aatin chiru li maa'us aj winq sa' xb'eeneb' li tenamit, xb'aan naq yo chi aatinak chirix li xchaab'ilal, li rusilal, li xtiikilal li xch'ool li Yos. Ut kinume' sa' junpaat chi xxeb'esinkileb' li tenamit Israel rik'in naq li Qaawa' Dios taajosq'o'q sa' xb'eeneb' wi a'aneb' te'xkanab' k'anjelak chiru. Laj Josué naxnaw ruheb' a tenamit a'in, kixnaw ajwi' ruheb' li xb'een xtasalileb' li tenamit li ke'elk chaq aran Ejiipt, ut naxnaw naq sa' junpaat neke'xq'etq'eti rib'eb' chiru li Qaawa' Dios. Ut chanru naq eb' a'an kisach sa' xch'ooleb' li raatin li Qaawa' Dios, Naq toj maji' ajwi' naraqe'k chi xyaab'asinkil li xchaq'rab' li Qaawa', jo'kan naq kixjultika a'in chiruheb' li tenamit li k'aru taachalq sa' xb'eeneb' wi a'aneb' neke'xq'etq'eti wi' chik rib'eb' chiru li Qaawa' Yos. Eb' li tenamit Israel tento raj naq te'k'anjelaq chiru li Qaawa' Yos jo' taqlanb'ileb' jo' kik'ute'k chaq chiruheb', ut li rosob'tesinkileb' taachalq ajwi' raj sa' xb'aanunkil chi tz'aqal re ru li xtaqlankileb'. At was wiitz'in, li xkuyb'al li qamaak moko naqataw ta sa' xk'ab'a' li qachaab'il b'aanuhom. A'an nachal jo' jun li sachb'a-ch'oolej li kixb'aanu li Qaawa' Jesus ut rik'in ajwi' li rusilal li Qaawa' Dios. Wi eb' laj Israel te'xsik' ru li Qaawa' Dios ut te'xk'anjela ru xb'aan naq nayo'laak chaq sa' li raameb' moko minb'ilaqeb' ta ru xb'aan junaq laj k'amol b'e chi moko xb'aan ajwi' li qawa' Josué. Li xtaaqenkil li Qaawa' Dios nayo'la sa' li junjunq chi aamej. Maajun wa raj taqab'aanu xb'aan qaxiw chiru li Dios, chi moko xb'aan naq eb' li jun tesal te'yehoq qe. Taayo'laaq raj b'an sa' li qach'ool xb'aanunkil xb'aan naq ka'ajwi' a'an li loq'onink li k'ulb'il xb'aan li Qaawa' Dios. Ut jun chik li narataw li qawa' Josué rik'in chixjunil a'in, a'an naq eb' li tenamit Israel te'xnaw raj chan naq eb' li poyanam maajunwa te'ruuq chi k'anjelak chiru li Qaawa' Dios yal rik'in xmetz'eweb' li xkakub' li qach'ool nachal rik'in li Qaawa' Dios jo' naxye qe li hu Filipenses 4:13. Chixjunil ninru xb'aanunkil sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus li nak'ehok xkakub' inch'ool. Jo'kan naq aajel ru naq taqayu'ami li xwanjik li Qaawa' Dios sa' li qayu'am. Ka'ajwi' a'an li nak'ehok re li qakawilal jo' li qakolb'al. Li Dios yosob'tesinq aawe at was wiitz'in, ink'a' taxaq chich'inanq li qach'ool, qayalaq qaq'e xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal kutan, xtzolb'al li raatin a'b'anan, k'anjelak chiru chi anchalil li qach'ool xb'aan naq naqara li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Nakatinb'oq junelik re naq toowochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.